Chinthu chimodzi chimene chimabweretsa ma followers mwachangu kuma social media platforms athu ndi kujoyina zinthu zimene zikutrenda, zinthu zimene anthu akusakasaka mu nthawi imeneyo. Ndiye mwachisanso munyengo inoyo mwina ngati ya zisankho pali mapeji ena ake ndokuti akumakhala kupereka ma updates komanso mwina mwake akupereka tinkhani tina take tofanana nako ndi ta zisankhozi kuti muzaone mapeji ngati amenewo amakula mwachangu kwambiri kuti anthu nthawi ndi nthawi amakhala kupitako kukaona kuti kwapostedwa zotani kuti mwina mwake azimva ma updates a zinthu zimene zikuchitikazo. Ndi inonso ngati mufuna kuti ma account anu kaya mapeji anu kaya ndi ma channel anu kuti akule mwachangu zijoyinani pa zinthu zimene zikutrenda ndi sinkhani zokha even olo nyimbo komano zinthu zozikakhala za serious tingwiriza ngati zachisankhozi nzokuti mwina aliyense pazikopa amakhala kuti akuyang'anayang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda motani ndi zinthu ngati zimene zochita kuti ndi zinthu zikuluzikulu ndi kuti zimabweretsanso ma followers ochuluka mu nthawi yochepa. Mutha kunditsimikizira kuti pali mapeji ena ake ndokuti akupanga nawo zimene zizi koma kuti mukaone ma followers awo mwina pasiku amatha kumakwera mwina olo ndi 5k olo mwinaso 10k mwinaso kudusa pa tsiku limodzi. Ndi nanonso ngati mufuna kuti ma account anu omwina azikula mutha kuyeseraso trick imeneyi kujoyina nawo zinthu zimene zikutrenda, zinthu zimene anthu akusakasaka mu nthawi imeneyoyo komano zipangeni mwanzeru kuti fans zifira izizikonda kuti mukazitembenuza kumazipanga mwasakhala bwino malo moti mupeze ma followers ambiri muzipeza ma comment ambiri okunyozani. Ndi tintonanso video yotsatira imene tizabwere ndi zinthu zosiyana siyana. Ndingati simunapange follow